Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Lero takubweretseraninso Bon Kalindo. Bon Kalindo, ukuti chani lero? Kuyendesa ziko kuli ngati chimozimozi kuyendesanso nyumba yako. Bambo wina aliyense amayenera aziyendesa nyumba yake mwa ndondomeko. Ngati bambo suyendesa nyumba yako mwa ndondomeko, ngakhale ana amakhonza kumachita behave in a different way. Dziko lino la Malawi lili ndi mavuto osiyanasiyana chifukwa cha atsogoleri athu amene alibe masomphenya. Dziko limene lili ndi anthu okuba, atsogoleri okuba, m'Malawi muno zinthu sizingayende. Dziko la Malawi ndi dziko lodalitsidwa kwambiri. Tili ndi madzi amene amangochita flow 365 days, kumakangotayika, koma yet atsogoleri athu alibe masomphenya. Ndimamva chisoni kwambiri ndikawaona atsogoleri akumachulusa boza, kumayima pa mbalambanda ndikumaanamiza anthu amene akuwalamulira. That's another problem imene tili nayo kuno ku Malawi. Unfortunately, tili ndi atsogoleri amene ali m'maudindo osiyanasiyana amene safuna kuti azinena chilungamo. Mwina ndizija zimanenedwa kuti mwana mbu make mbu, chifukwa ngati mtsogoleri akukwanisa kumaanamiza anthu, ndiye kuti minister aso akhoza kupanga chimozimozi, ndiye kutinso MP akhoza kupanga chimozimozi, nawonso mafumu akhozanso kuyamba kumapanga zomwezo chifukwa aonera kwa president. Chimozimozinso anthu amene akuchita head ma institutions osiyanasiyana. Aliyense muno m'Malawi akungopanga zofuna zake chifukwa usogoleri wathu ulibe masomphenya, usogoleri wathu ulibe direction yopangira zinthu. Ndimamva chisoni kwambiri kunena kuti tili ndi malamulo in place, tili ndi atsogoleri amene akuoneka kuti ophunzira, koma amaoneka kuti alibe chidwi makamaka chosogolera ziko ndi kulichita govern zikoli ndi cholinga kuti aliyense azimva kukoma. Boma la Malawi lili pa likiliki kapena pa kampeni yosakasaka forex kuchokera kwa amwenye. Ndizomvetsa chisoni kwambiri kunena kuti apolisi amene taona akuyenda dzulo m'mashopu osiyanasiyana komanso nyumba za amwenye anali kale anthu atayimbira kuti tikubwera. Tsopano ngati munawayimbira kale kuti tikubwera tizayang'ane forex m'manyumba mwanu, mukuyembekeza kuti forex yo mukanayipeza? Komanso apolisi ena ndi apolisi anjala. Malo mokuti akagwireko ntchito yoyang'anayang'ana forex, kumene kuja amapita ndikukalandiridwa ndikuyamba kudya. Akadya idya ndi amwenye amawuza kuti amene zililimu, lowani tsopano muziyang'ana forex. Inuyo ndiye kuti muli serious? As a country we are not serious. Andinso izi zomayenda m'mashopu kapena m'manyumba mwa amwenye ndikumakayang'ana mu forex, kwa ineyo ndikuona ngati that's not the best solution. The best solution, ma technocrats mukanakhala pansi ndikukambirana kuti kodi forex ikuvuta muno m'Malawi chifukwa chani? Forex tu imabwera chifukwa chokuti dziko likuchita produce zinthu, koma kuno ku Malawi chana chimene kulibe, nandolo kulibe, nyemba kulibe, china chilichonse choyenera kuti tichichite export chipite dziko la eni kulibeko. Ndi how do you expect kuti mukakhale ndi forex? Komanso malamulo a Reserve Bank, they are somewhat abnormal. Ndi malamulo amene sakukomera kapena sakupereka conducive environment yonena kuti anthu ena akhoza ndiku kapena dziko ndikumakhala ndi forex. Njira ina yabwino tikuphunzitseni, chifukwa civic education ndi yabwino. Kumphunzitsa munthu sikumatha, kuphunziranso sikumatha, ananena kale Kamuzu. Nkutheka kuti inu ndinu anthu ophunziradi, koma mwina simukudziwa kuti the do's and don'ts. Malamulo ena aku Reserve Bank oyendesera nkhani za forex mukanawasintha, it is only then mukhoza kuona kuti dziko lino likhoza kukhala ndi forex. One, Mukanalola kuti mabanki azichitanso nawo transact ma transaction, ma businesses yawo mu forex, komanso azithanso kuchitanso trade pa parallel market. Ndiye kuti zili ndiwe munthu, uziona kuti kodi ineyo ndalama yangayi ndipite nayo ku banki kapena iyayi ndipite nayo ku parallel market. Koma mukakhala ndi malamulo amene ali so strong, amene akuchita punish anthu, malamulo wokuti sangabwerese environment yokuti ikhale so conducive, muyiwalireko nkhani imeneyi ya forex. Ndipo imeneyi nkhani ya forex ikuvutani koopsa. Ndi apatu zakuonekerani zulo pamene kunabwera a G2G aja akukata G2G aja akufuna kuti muzigulana nawo mafuta. Meeting inali zulo ku Capitol Hill ndi a Reserve Bank of Malawi, koma zakukanikani kumeneko chifukwa chokuti iwowo a G2G wo amafuna kuti alandire deposit. Papezeka kuti m'Malawi muno ndalama mulibemo, ndalama mulibemo. Forex imene iyi mukusakasaka iyi ili m'manyumba mwa mapresident, and evidence ilipo yonena kuti m'manyumba mwa mapresident, vice president, maministers muli forex yaphwamwamwa. That is why ndalama zikungogawidwa chisawawa m'Malawi munomo. We joke too much. Tikufuna kuti tikonze zinthu, koma tikusiya mbali ina. Mukanawalola apolisi kuti ngati akufuna forex akayambe kusecha kumeneko, akayambe kusecha ku State House. Akachoka ku State House apite m'manyumba mwa maministers, akachoka m'manyumba mwa maministers apite m'maparastatal osiyanasiyana, ma chief executive, ndikumakasaka mmene momo forex. Izizi mukuwasakasaka mwenyezi, zosatira zake muzaziona. Mubweresa an atmosphere imene ili ngati yoopseza anthu. Zosatira zake anthu amene ali would be ma business people amene akubwera munomo kuti azachite business, amene ajawo athawa. Akathawa, ndiye kuti dziko linonso lizavutika kwambiri in terms of anthu amene angachite promote dziko lino kuti lifike somewhere. Vuto la atsogoleri athu, tilibe ndondomeko yoyendesera zinthu muno m'Malawi. Chimene tikuziwa ife ndi kuba and kunama. And it is very very unfortunate kuti tili ndi president, tili ndi atsogoleri ake, ma ministers, ma advisors ache, onse onama okhaokha komanso onse okuba. Kuti mukhulupirire izi, ndimafuna ndingokusegulani m'maso a Malawi kunena kuti tapitani kwa Malembo, Malembo tukwawo kwa president, mukafunse kuti kodi ambulance imene inabwera pa chipatala anayipereka ija inachoka kuti? Mukayisatira ambulance imeja, mpeza kuti ambulance imeja inachoka kuna Thenje, kusonyeza kuti kuna Thenjekonso kumene kokwaperekako chiphinjo ku chipatala cha kuna Thenje kumene kwalandidwa ambulance imeneyi. Mukapitanso mukayisatira ambulance ya ku Chirazulu imene inaperekedwa ku Chirazulu, muona kuti ambulance imene jayo inachoka ku Mzuzu. Mukayisatira ambulansiyo, muyipeza kuti inalandidwa ku Mzuzu Central ndipo inabwera ku Chirazulu ndikuyipentapenta ndikuyioneka ngati ndi ya nyuwani, kusonyeza kuti ku Mzuzu Central koso amene koko chiphinjo. Mukapita ngakhale even pa Bwaira Hospital, mukaone maambulasi ali pamenepo, mukangoyang'ana matayala, mukapeza kuti ali minga zokhazokha, mawaya okhaokha, kusonyeza kuti tili ndi atsogoleri amene amaoneka ngati ndi atsogoleri koma alibe masomphenya. Chimene amaziwa iwowo ndi kuba. Ndipo kuba, kuti tikanena kuti kuba, zimene ziyatengera ngakhale ma CEO, ma chief executive osiyanasiyana, komanso olo ma headmaster amasukulu osiyanasiyana, ngakhale olo ma divisions manager, aliyense akungopanga zake. Ku polisi aliyense akungopanga zake, ku army aliyense akungopanga zake. Ziko ili ndila nansanganya. Andimuona kampeni ikubwerayi, ndiye kutuluka zindalama zoopsa zokuba. Zina ndizi zayamba kutuluka kale mukumazionazi, koma ndafuna ndikuwuzeni kuti siku lina ndalama izi mukuseweresazi muzazifuna. Komanso pali malamulo kale amene amalesa za ma handouts. Tikanakupemphanisoni inuyo amene mmaziwa za malamulo kunena kuti mwachite check, you should put them on check, anthu amene awa akupanga ndalewa, kunena kuti kodi ndalama zawozi akuzitenga kuti? Chifukwa dziko lino likusowa ndalama, dziko lino likusowa zipangizo zosiyanasiyana, dziko lino kuli njala, Amalawi akuzunzika. Pali few individuals amene akuchita splash ndalama. Ndalama kumazifunsa kuti kodi ndalama zimenezi akuzitenga kuti? Chikhaliyeni chokuli malamulo amene amalesa ma handouts. Why is the government kapena MCP government promoting ma handouts? Izi zimupangisa kuti kampeni imene ikubwerayi ikhale kampeni yovuta, kampeni imene yosasatira malamulo, aliyense azingopanga zake zimene zingafune iye. Ndi izi zayamba kukuvutani ku ma primary anu iMCP. Dowa, Dowa ngala, Dowa ngala zimagawa masiwiti. Palibe zonena kuti ati uyu ati ndi m'bale wawo wa president ndi ati tiyabakire oyi. Anthu zimenezo sakuzifuna. Amachita kufuula konkuja kuti zina limeneli laChakwera sitikulifuna, tikufuna ife munthu amene timvotere, munthu amene angatisamalire mudera lathu. And zimene zachitika zija should be an eye opener kwa zipani zonse muno mMalawi. Zachitika ku ngala zija kuti wamkulu wakanidwa zuwa likuswa mtengo, zitipase phunzironso ife wa zipani zina, titengerepo phunziro kuti kuchita impose candidate nthawi zina is a recipe for disaster. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.